Azul fell-awen. Ttebcira ijdiden, ula d iqdimen ilaq ad smektin iman-nsen. Si teswiɛt ar tayeḍ ilaq ad nesmekti amek numen. Sidi Ṛebbi yexdem lḥaǧa, lḥaǧa iɛeddan akk leɛqel n wemdan. Ixdem ayen f aydeg ur ixemmem ara akk wemdan. Mi ara d-tiniḍ Sidi Ṛebbi iḥemmel ddunit, lmeɛna-s iḥemmel imdanen yellan di ddunit. Iḥemmel imdanen akk yellan di ddunit, alammi d-yefka mmi-s awḥid, i wakken kra n win yumnen yis ur yettmettat ara, meɛna ad yesɛu tudert n lebda. Muqel, Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen akk n ddunit, alammi d-yefka mmi-s awḥid, i wakken kra n win yumnen yis ur yettmettat ara, meɛna ad yesɛu tudert n lebda. D acu yellan di lqesd n Sidi Ṛebbi? D acu yellan d lebɣi n Sidi Ṛebbi? Lqesd-ines akked lebɣi-ines i wakken imdanen irkul ad ttwaselken, imdanen irkul ad uɣalen d arraw n Ṛebbi. Xeṣṣara, mi ara iɛeddi wemdan rrif n tukci yecban taki, ad iɛeddi wemdan di lḥayat-ines rrif n leslak, ur t-yettaṭṭaf ara. Ad iɛeddi zdat n leslak, lameɛna ur istenfeɛ ara yis. Ulac ayen iweɛren nnig wannect-a. Ulac nndama tameqqrant nnig taki. Ulac lexṣara i yezmer ad yexṣer wemdan nnig ta. Xaṭer tzemreḍ ad txeṣreḍ kulci. Xaṭer kullec ur yettdum ara. Ayen akk yellan ɣef wudem n lqaɛa ur yettdum ara. Lameɛna ma yella txeṣreḍ leslak, ma yella tɛeddaḍ rrif leslak yecban wa, txeṣreḍ akk, txeṣreḍ kulci. Iwɛer umdan ara yeslen i lexbar n lxir ur t-iqebbel ara. Iwɛer umdan umi ara d-yaweḍ, ad d-taweḍ tudert ar zdat-s, lameɛna si zzux-ines ad tt-yagi. Neɣ si tmussni berra n tmussni n Sidi Ṛebbi. Axaṭer siwa tamussni n berra i izemren ad k-teḥrem ɣef tmussni n Umeɣlal. Ad nemmeslay ɣef wamek ad tissineḍ Lmasiḥ. Azekka, mi ara k-d-yessiwel Sidi Ṛebbi wakken ad teffɣeḍ sya, si ddunit-a. Ad k-d-yessiwel ad teffɣeḍ syaki si ddunit-a. Theggaḍ iman-ik? Neɣ alamma d imar-nni ad tkumaṣiḍ ad theggiḍ tibalizin? Imar-nni ur tesɛiḍ ara lweqt. Ad k-d-yessiwel ad taliḍ neɣ ad tṣubbeḍ. Ma k-d-yessiwel, dayen kfan wussan-ik ɣef wudem n lqaɛ, ad taliḍ d asawen neɣ ad tṣubbeḍ d akessar. Mi ara teɣliḍ d akessar, cikkeɣ mkul yiwen deg-neɣ yeɣli yiwwas di targit. Nekk ɣliɣ acḥal tikkal. Ad targuḍ am akken i telliḍ deg wabɛaḍ tɣaltin neɣ di lbaṭima dɣa teɣliḍ. Ẓer amek akken ad d-teɣliḍ, mbeɛd tesleḍ kulci yettṣuni, ad tewzwizeḍ akk, dɣa tekkreḍ ad k-yeffeɣ leɛqel. Cwi kan ur mmuteɣ ara. Meɛna di ɣelluy-nni, mi ara yemmet bnadem akkenni, ad iḥess yeɣli-d si leɛli, mi ad yesraǧu, ad yesraǧu, ad yesraǧu, ad yaweḍ aniwer ara yaweḍ, ad yaweḍ ar yiwen umkan akken, yiwet n rriḥa, yiwen n ṭṭlam, yiwet n nndama, din ad ifaq belli dayen iḍaɛ. Mi ara yaweḍ ar din, iẓra belli iḍaɛ. Xaṭer ad yettṣubbu, ad yettṣubbu, ad iǧɛel ad tecreq tafat. Netta sima yettṣubbu, simi yettkemmil ad yekcem di ṭṭlam d aberkan, d aberkan. Ḥader ad tɛeddiḍ ar rrif n leslak. Ula yiwen deg wayen akk d-yettwaxelqen ur yezmir ad k-isellek. Siwa win akken i ɣ-d-ixelqen i izemren ad ɣ-isellek. Ulac wayeḍ. Lmasiḥ mačči d amdan. Lmasiḥ d amdan 100%, d Ṛebbi 100%. D amdan 100%, d Ṛebbi 100%. S wannect-agi, d netta kan i izemren ad isellek imdanen. Di yura di la Bible, igenwan d ayla n Sidi Ṛebbi, ma d lqaɛa yefka-tt i umdan. Ḍfer-iyi-d. Yura dakken igenwan d ayla n Sidi Ṛebbi, ma d lqaɛa yefka-tt i umdan. Akka mi yexleq Adem, yenna-yas, sselṭen ɣef ddunit. Sselṭen fell-as. Ayen akk yexleq, ixleq-it i Adem. Mbeɛd, twalam taqsiṭ, Adem yeɣli, yettwakellex. Meɛna ma d-nini Lmasiḥ 100% d Ṛebbi, 100% d amdan, 100% yeffeɣ-d si Sidi Ṛebbi yellan akka i lebda, yella ar tama n Sidi Ṛebbi i lebda. Mbeɛd ilul-d si Meryem tilemẓit, ur tezwiǧ ara. Ilul-d seg-s, Ittusemma d mmi-s n bunadem. Ittusemma d mmi-s n Ṛebbi, d mmi-s n bunadem. Lmeɛna-ines di Lmasiḥ, iddukel igenni akked lqaɛ. Di Lmasiḥ, iddukel igenni akked lqaɛ. S wannect-agi tura, mi ara tettcennuḍ dagi i Umeɣlal, ur yelli ara deg umkan ɛlayen, yella akid-neɣ. Mi ara nettẓalla, iddukul igenni akked lqaɛ. S wannect-agi i nettwali lmuɛǧizat, i nettwali tudert n yemdanen tettbeddil. S wannect-agi tudert-nneɣ tessefraḥ, tudert-nneɣ tesɛa iswi. Amdan ara iɛeccen di ddunit, ur ifki ara lweqt i Sidi Ṛebbi. Amdan ara iɛeccen di ddunit, ur inuda ara ɣef Sidi Ṛebbi, ittwakellex meskin. Amdan ara iɛeccen i yiman-is, ittwakellex. Amdan yesɛan lweqt i mkul lḥaǧa, lameɛna ur yesɛi ara lweqt ara yefk i Sidi Ṛebbi. Ur yesɛi ara ula 5 dqayeq ad iqqim gar-as akked yiman-is, ad yili d aḥeqqi, ad yili d aṣeḥḥi deg yiman-is, ad s-yini: "A win ixelqen igenwan d lqaɛa, a Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa, werri-yi-d abrid yettawin ar ɣur-k, mel-iyi, ṭṭef-iyi afus." Axaṭer ur tezmireḍ ara ad tdikuvriḍ Ṛebbi s yiman-ik. Ṛebbi yettwessan s liman. Mebla liman d lmuḥal ad yeɛǧeb yiwen i Sidi Ṛebbi. Ad ṭṭef ciṭ n lweqt gar-ak akked yiman-ik. Même si tettruḥuḍ ar l'église, nekk ur k-ḍmineɣ ara tudert n lebda, ma tettruḥuḍ ar l'église. Ẓer, tudert n lebda ad tesɛuḍ asma ara tesɛuḍ win akken yellan d tudert zdaxel-ik. Mi ara tesɛuḍ Lmasiḥ d Ssid-ik, dinna yiwen ur yezmir ad k-ikkes tudert n lebda. Xas ixemmimen-ik ad k-d-inin akken nniḍen, lameɛna Ṛṛuḥ Lqudus yellan zdaxel-ik ad k-d-iqqar: "Kečč d mmi." Zdaxel-ik tesɛiḍ leqnaɛ belli d mmi-s n Ṛebbi i telliḍ. Skud ulac annect-nni, ur ifat ara lḥal, siwel-as. Ini-as: "A Sidna Ɛisa, kcem-d ɣer wul-iw, zdeɣ deg-i." Yewɛer lḥal amdan ur nettak ara lweqt i Sidi Ṛebbi. Ad d-temlaleḍ abɛaḍ deg ubrid, ad s-tiniḍ: "Ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad k-d-hedreɣ ciṭṭaḥ ɣef Sidi Ṛebbi." Akken ala, tesɛa ccɣel, mačči tura. Abɛaḍ tikkal. Izmer lḥal abɛaḍ tikkal-nni ur d-iḍerru ara. Abɛaḍ tikkal-nni ur d-iḍerru ara. Di la Bible yura: "Ma tesliḍ lexbar n lxir, ur sɣaray ara aqerruy-ik." Am akken xedmen lejdud-nwen deg wat Isṛayil. Ad iqqar am akken xedmen lejdud-nwen, stehzan ɣef ṣṣut n Sidi Ṛebbi. Même kečč ass-agi neɣ kemmin ma tesliḍ ṣṣut n Sidi Ṛebbi ass-a, ɛjel, qbel-it di tudert-inek. Mačči d amdan i tqebleḍ. Imdanen akk mmuten. Ur nettbeccir ara imdanen. Ad nettbeccir lḥey n dayem. Lḥey n dayem yezmer ad k-yefk tudert. Am akken i wen-d-nniɣ iḍelli, ad thedreḍ i yimdanen ɣef win i k-yehwan. Ur seɛɛun ara isteqsiyen. Ad thedreḍ ɣef Buda, ur k-id-steqsayen ara. Ur k-id-steqsayen ara ɣef tudert-is amek tella. Lameɛna deg ad tbedreḍ Lmasiḥ, ad kumaṣin sɛan akk isteqsiyen. Lmasiḥ, amek yeɛni, amek akka teqqarem akka d mmi-s n Ṛebbi? Yax wiyaḍ nnan. Lmasiḥ yettwessan di Linǧil, ur yettwessan ara ayen ad d-inin wiyaḍ. Ur teqqareḍ ara Lmasiḥ deg ǧernan n wiyaḍ. Lmasiḥ ma tebɣiḍ ad tissineḍ, ad tissineḍ tudert-is, muqel deg udlis-ines, isem-is Linǧil. Ara teǧǧeḍ iman-ik ad tuɣaleḍ alamma d axerfi, ad k-ketten akken i sen-yehwa. Ad s-d-tehedreḍ yiwen ɣef Lmasiḥ akken, winna yenna-d, anga yella netta asmi yella Lmasiḥ? Wanga yella tura mbeɛd Lmasiḥ? Ur ɣeffel ara. Axaṭer tzemreḍ ad tɣefleḍ ɣef kullec, mi timsal am tikkal. Ayɣer, mi ara thedreḍ ɣef Lmasiḥ, mbeɛd kul yiwen ad ijebbed, ad s-tiniḍ, ah, la, la, Lmasiḥ akka mačči nneɣ, n Iṛumyen. Ur teẓriḍ ara même pas anga yella, ilul Lmasiḥ, ad thedreḍ. Anga ilul Lmasiḥ? Di Paris. Ur ɛad telli Paris asmi yella Lmasiḥ, asmi d-ilul. Ur telli ara Paris. Ur ilul la di Paris, la di l'Australie. Di Bethlehem. Nekkni neẓra anga ilul. Ur ɛad ad thedreḍ ɣef Lmasiḥ, ad tafeḍ ddmen akk timguḥlin-nsen, sɛan akk acu ad d-inin. I wiyaḍ ayɣer ur testeqsaḍ ara? Wiyaḍ nnan ayɣer ur testeqsaḍ ara acḥal qqimen meqqar, xersum, acḥal yeqqim di tɛebbuḍt n yemma-s? Ur teẓriḍ ara même pas acḥal yeqqim, ma 6 eyyam neɣ 6 snin neɣ 10 snin, ur teẓriḍ ara acḥal tumneḍ yis winna. Mačči nekkni i d-yiwin akk lɣiran. Zeɛma d azemmur i ɣ-d-yiwin. Mačči ad tmettaɛen arkul di lewḍa. D lxuf i ɣ-d-yiwin ar idurar. Mbeɛd, jedk ad yettuḥaseb deg umkan-ik, neɣ amek? Mkul yiwen ad yerr leḥsab ɣef yiman-is. Mkul yiwen ad yettuḥaseb ɣef yiman-is. Ad s-tiniḍ, nekk ufiɣ-d jeddi akka, ad kemmleɣ akka. Ad ak-d-yini, ata-k jedk dadi, ata-k umkan n jedk, amnet-iyi, lejdud-nneɣ ad tuɣalen. Taddart n usegrireb, jedd segrareb, ad isegrib baba-s, ad ikemmel. Ẓram cciṭan acu yexdem. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ. Cciṭan teḍra-yas am wuccen-nni yebɣan ad yečč tiyuzaḍ. Yella yiwen n wuccen yebɣa ad yečč tiyuzaḍ, yiwet lfirma akkenni. Meɛna yufa agaryaj. Ṭul n yiḍ, netta ha-t-a yeskefcir ɣef ugaryaj-nni, yesraḥay tiyuzaḍ-nni, netta yelluẓ, teqqers akk tɛebbuḍt-is si laẓ. Mbeɛd ṭul n yiḍ ay yettraǧu, ulac. Ulac tayaziḍt ad d-iqerben ar dinna. Amek i yexdem? Uccen d uccen. Isekcem tazeɛkukt-is sdaxel ugaryaj-nni. Isekcem tazeɛkukt-is akka seg ugaryaj-nni, isekcem-itt ar daxel upulayi-nni. Ikmasa ṭul n yiḍ akka s tzeɛkukt-is akka. Acu s-yenna? Xaṭer di lweqt-nni heddren wuccanen. Yenna-yas s taɛrabt-is, yenna: "Lmakla ma kac, argad ma kac." La netta, aɛdaw tudert, netta ulac. Mbeɛd yessufeɣ taseṭṭa-ines, ixeddem akk akka. Hala, netta yettwaslek ara, ay yekkat, ma yella llan wid ur nettwaslak ara, yekkat s mkul tiḥila. Ldi allen-ik, a bnadem. Mačči d tamsalt n lpulitik neɣ acu. D tamsalt tuɣaltin ar Umeɣlal, tuɣaltin ɣer Sidi Ṛebbi. Nekni nettlal-d, nettwarez s leqyud n ddnub. Nwerret-d ddnub si baba-tneɣ amezwaru Adem. Am akken imawlan-nneɣ werten-d ddnub-nni. Leqyud n ddnub-agi ḥedd ur yezmir ad ten-yerreẓ. Ulac ayen i izemren ad yerreẓ leqyud n ddnub, axaṭer leqyud-agi n ddnub zdaxel-nneɣ i llan. Ulac wi izemren ad ten-yerreẓ. Ulac nnabi i izemren ad k-yerreẓ leqyud n ddnub. Ulac. Siwa Lmasiḥ. Lmasiḥ, zdat-s leqyud irkelli ad rrẓen, leqyud irkelli ad qqersen, axaṭer netta mačči kan d nnabi, lameɛna d mmi-s n Ṛebbi i izemren ad yefk tilelli i mkul win ara iqerben ar ɣur-s. Ayɣer akka imdanen? Yeḥka-yi-d yiwen, inek leḥḥuɣ deg ubrid, inek sliɣ-as i yiwen n umɣar, ikmasa ihedder weḥd-s. Tilifun yeṭṭef-it akka, lameɛna ihedder. I s-yeqqar: "Qessam n ddexxan-agi inɣa-yi." Weḥd-s, weḥd-s. "Inɣa-yi qessam n ddexxan-agi, ur ẓriɣ akk amek ad s-xedmeɣ. Lukan a Ṛebbi ad ɣelqen akk luzinat-agi." Au lieu meskin ad yeḥbes, ur d-yessaɣ ara ddexxan-nni, ay yeṭṭalab di Ṛebbi wakken ad ɣelqen luzinat. Netta xas lukan ad ɣelqen luzinat, ad ikeyyef kalitus. Axaṭer aproblème mačči di lluzin i yella. Mi ara tɣelqeḍ lluzin-nni keččini, lluzinat n ddexxan ad xedmen neɣ ad qqimen. Ayɣer amɣar akka acḥal n ssna? Meskin ay yettnaɣ akked ugaṛṛu annect-a akka, n kra n isantimen, ur s-yezmir ara. Acḥal yergazen dagi gar-aneɣ i yellan akkenni, nella nekna ugaṛṛu. Llan kra deg-neɣ, nekkini zik kniɣ i tqelluṣt n ccemma. Ssawḍeɣ alamma ad kkseɣ taqelluṣt n ccemma, s-ḍeggreɣ ddaw umeṭreḥ, ma qqimeɣ en panne, aruḥ ad tt-id-ddmeɣ, ad tt-rreɣ. I leɛnayat Ṛebbi d lɛebd, d lɛebd. Ad d-tesma xaṭer teḍra-yawen akk akka. Iwɛer, d lḥif. D leqyud. Neɣ luzinat n ddexxan, ttmarkin-d ɣef tpakit-nni n ddexxan, مضر للصحة. Akka. Nocif à la santé. Yella wanga ttmarkin ddexxan-agi yettawi-d, yettili ssebba n lkanser. Markan-t-id tura ɣef tpakiyin belli yettili ssebba n lkanser. Amdan iruḥ ad t-id-yaɣ. Tarusi ɣlayent. Twalaḍ, yerna ddexxan, mačči am akken yella zik. Sima yettiɣli, mi lɣaci msakit ad t-yettaɣen. Ayɣer ur zmiren ad t-ǧǧen? Ad tafeḍ yesguḥu, akkin ur zmireɣ ara ad azleɣ, ma lmakla ur zmireɣ ara ad ččeɣ. Lameɛna ur yezmir ad yeǧǧ ddexxan, ayɣer? Xaṭer meskin yettwarez. As-d a Lmasiḥ. As-d a Lmasiḥ, akken isehwa yella lqid-agi. Acḥal isehwa yesɛa di leɛmer lqid-agi i k-yeṭṭfen. Ad k-yefsi leqyud. Ur ttugad. Ur d-ttaseḍ ara ɣur-s s leqyud n ccrab, s leqyud n ddexxan, s leqyud n wayen nniḍen. Dɣa ak-d-yini Sidna Ɛisa, oh non, aẓ akkin. Jamais. Leɛmer-is ur s-yenni i yiwen aẓ akkin. Mi ara d-truḥeḍ akken telliḍ s leqyud, acu ilaq ad s-testeɛrfeḍ? Ad s-tiniḍ ttwarzeɣ, ur zmireɣ ara. Ad tɛeggḍeḍ ar ɣur-s seg wul-ik, amen-iyi. Ihi ad tafeḍ iman-ik d ilelli. Lmasiḥ izmer ad ifsi yal lqid. Ddunit teččur d inigan n Lmasiḥ. Ddunit kamel teččur d inigan n Lmasiḥ. Inigan d wid yumnen. Teččur daɣen d imdanen iheddren ɣef Lmasiḥ, lameɛna mkul yiwen amek ihedder. Ttaɛǧaben-iyi ma selleɣ di lexbarat. Mbeɛd kmasin ad hedren ɣef ddyana, ɣef wayen nniḍen. Mbeɛd akinin, 2000, di lweqt-nni yeḍra-d deg 1800 uqbel talalit n Lmasiḥ. Uqbel talalit n anwa? Lmasiḥ. Ah oui, ṣafi, ẓriɣ belli yella. Ẓriɣ belli yella Lmasiḥ. Tarix iṣeḥḥan, ma teṭṭfeḍ uqbel n Lmasiḥ neɣ mbeɛd Lmasiḥ, d netta i d lsas n kulci. Donc imdanen arkul heddren ɣef Lmasiḥ, llan wigad yumnen yis ferḥen, llan wid ay ixeddmen ḍedd-is. Mi ara tesleḍ ayen ad ttarun, ayen ad heddren ḍedd n Lmasiḥ, ad twehmeḍ. Meɛna, si tama nniḍen ur tettawhameḍ ara, xaṭer ẓriḍ anwa ara d-iheddren seg-sen. Aḥlil fell-asen msakit. Aɛdaw tudert ay yessexdam ilsawen-nsen. Acḥal n yemdanen ara iheddren ɣef Lmasiḥ? Lmasiḥ yezmer si tura ad k-ifessi leqyud ur yezmir ad k-ifessi yiwen. Yezmer ad k-ifessi leqyud n ddnub i k-yurzen. Ddnub ad k-ijebden d akessar. Lmasiḥ yezmer ad igzem leqyud-agi, axaṭer d Mmi-s n Ṛebbi. Ad k-igzem leqyud-nni, ayɣer? Iwakken ad s-terreḍ tamannagt i netta. Iwakken mi ara d-tafeḍ iman-ik d ilelli, ad tḥemdeḍ Illu yeddren, ad tɛeḍmeḍ isem-is. Baba-tneɣ iḥemmel ad s-tuɣal tmannagt i netta. Iḥemmel ad ifk tilelli i wid yezgan d aklan, aklan n lxuf, aklan n ddnub. Sidna Ɛisa yusa-d iwakken ad iqleɛ yal lqid di tudert-nneɣ. D tagi i d tidet. Xaṭer amdan, ayen i s-yehwan ad t-yexdem. Lameɛna ma yella ur yegzim ara, ur tewwiteḍ ara ddnub-nni ar uẓar, tesɛiḍ acu lfayda yellan? Tzemreḍ ad tgezmeḍ ccejra neɣ kra n leḥcawec n diri, ad tgezmeḍ sufella. Ma yella qqimen iẓuran ad ɛawden ad d-mɣin. Awet s aẓar. Tella teqsiṭ-nni d tamacahut-nni n wasmi heddren lewḥuc. Tewhimeɣ mi ara d-mmektiɣ, axaṭer zik umneɣ s wannect-a. Ḥemdeɣ Rebbi, ad s-cekkreɣ. Almi curfeɣ i ldint wallen-iw. Ma deg lḥayat-iw akk umneɣ belli heddren lewḥuc kulci. Ad twehmeḍ acu la planète anga lliɣ imaren. Neɣ ala, amek? Tumneḍ belli heddren lewḥuc? Umneɣ zik. Umneɣ belli heddren d ṣṣeḥ. Safi, asmi akken heddren lewḥuc, lɛibad llan ur heddren ara. Deg yiwet taddart akken yella yiwen n sselṭan. Meɛna tella di taddart-nni tella yiwet n tala. Di tala-nni tella yiwet leɛqira, tesɛa sebɛa iqerray. Sebɛa. Leɛqira am sebɛa iqerray. Safi, kul aseggas, ilaq ad s-fken yiwet tlemẓit i leɛqira-nni, mulaf ad teqqar tala-nni. Ttmuddun, kul aseggas ad s-fken yiwet, cwi kan ur tellimt ara imaren-nni. Aba telḥa, telḥa dayen, kfant tlemẓiyin di taddart-nni. Teggra-d yiwet tlemẓit, yelli-s n sselṭan. Tura obligé ad tt-imudd neɣ ad teqqar tala dayen. Taddart-nni akk ad temmet. Sselṭan amek yexdem, issufeɣ-d yiwen uberraḥ. Yenna-yas, win ara yenɣen leɛqira-yagi, ad s-fkeɣ yelli. Ad yuɣal d aḍeggal-iw. C'est un plaisir, ad tiliḍ d aḍeggal n sselṭan. Yenna-yas, ara s-fkeɣ azgen n wayen akk i sɛiɣ. Safi ad tuɣaleḍ d sselṭan keččin. Ad k-qqaren iɛedda-d yiwen akken meskin, tesɛiḍ acu yekseb. D aɛeṭṭar, yettmenṭar terwi-t ddunit. Iɛedda-d, iwala, netta yemmut, yemmut. Iwala lqanun-nni, aberreḥ-nni akken i d-berrḥen, iruḥ direct, ini-as, nekkini ara iqablen leɛqira-agi. Iwi ajenwi, iruḥ. Iruḥ anga akken i tesberber leɛqira-nni. Dɣa yiweḍ kan icɛel-as, ur yehdir ara akk akked-s. Yiweḍ kan itekka-yas, isenṭew-as yiwen uqerru. Dɣa tenṭeq-d leɛqira-nni. Ah, tenna-yas, mačči d aqerruy-iw. Igzem-as aqerru, lameɛna nettat tettaḍsa s iqerrayen-nni wiyaḍ. Tenna-yas, mačči d aqerruy-iw. Ikemmel igzem-as wayeḍ. Tenna-yas, mačči d aqerruy-iw kan akken. Igzem-as s iqerray, dɣa yeggra-yas-d uqerru aneggaru. Dɣa tenṭeq-d leɛqira-nni. Tenna-yas, waki d aqerruy-iw n ṣṣeḥ. Yenna-yas, ula d nekkini, taki d tiyita-iw n ṣṣeḥ. Dɣa yewwet-itt. Yuɣal d aḍeggal n sselṭan. Ama sseɛd-is. Yuɣal d aḍeggal n sselṭan. Axaṭer yewwet, aniwer, yewwet leɛqira s aqerru-nni n ṣṣeḥ. Dak tamsalt n ddnub d taki. Tamsalt n ddnub mačči ma yella ur tettaskareḍ ara, neɣ ma yella ur teskiddibeḍ. Axi ur teskiddibeḍ ara, ad tkecmeḍ ar lǧennet? Ur teskiddibeḍ ara, ad tkecmeḍ ar lǧennet? Ur tettakreḍ ara, ad tkecmeḍ ar lǧennet? Wigad-agi kulli d iqerrayen nniḍen n leɛqira. Lameɛna yiwi-d lḥal ad tewteḍ leɛqira-nni ar uqerru n ṣṣeḥ, aqerru-is n ṣṣeḥ, d ayen akken i d-newret si Adem, d ddnub-nni yellan zdaxel-nneɣ. Ma yella ur teǧǧiḍ ara Ssid n Ssyadi, netta kan i yesɛan ssif iqeṭṭɛen, i wakken ad igzem lqid-nni, ad igzem aqerru n ccer-nni, ur tettwaslakeḍ ara. Donc, d tamsalt n ddnub yellan zdaxel, i fagad ad nettmeslay. Mačči d abeddel. Axaṭer leslak ur yelli ara ma tetɛeqqleḍ neɣ ur tetɛeqqleḍ ara. Leslak yella-d ma tumneḍ di Mmi-s n Ṛebbi neɣ ala. Lmasiḥ yusa-d i wakken ad yefsi leqyud, leqyud i ɣ-ijebbden ɣer ṭṭlam, i wakken ad neffeɣ ɣer tafat. Leqyud-agi ttarzen imdanen di ṭṭlam. Labud ad rẓen leqyud-agi i wakken ad neffeɣ si ṭṭlam, ad nekcem ɣer tafat. Am akken d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, lqanun n ṛṛuḥ n tudert isellek-aneɣ si lqanun n ddnub ɣ-ittawin ar lmut. Lameɛna lqanun-agi n ddnub aniwer ittawi, ittawi ar lmut. Tarwiḥt idenben d tina ara yemmten. Lexlaṣ n ddnub d lmut. Lexlaṣ n ddnub d lmut. Nekkni akk s yimdanen, ad nettkerkir d akessar aniwer? Ɣer lǧihnam. Ɣer lǧihnam qbala. Ad nettṣubbu, ad nettecceḍ, ad netteḥdudur d akessar. Siwa Lmasiḥ i izemren ad yeḥbes akk taxelqit, ad yeḥbes mkul yiwen, i wakken ur yettkemmil ara ar taddart-nni n usegrireb, i wakken ur yettkemmil ara tuccḍa ar uderbuz n lǧihnama. Labud ad tili lqewwa meqqren i wakken ad teḥbes amdan ur yettṣubbu ara ar lǧihnama. Nekkni s yiman-nneɣ di lqanun n ddnub, ad netteḥdudur d akessar ɣer dderb n lmut. Lmeɛna-is ad nettṣubbu ɣer lǧihnama. S wannect-agi neḥwaǧ tazmert n Ṛebbi. Dagi ur teḥwaǧeḍ ara win yemmuten i wakken ad k-id-iṭṭef. Axaṭer même win akken yemmuten, ula netta iḥduder d akessar. Amek ara k-id-iṭṭef win yettḥduduren akkid-k? Xemmem kan ki ciṭṭaḥ deg ubaḍ. Tiḥdudarin i wag akken i ttecḍen akken i llant tura di liman, jirkuli. Aya kečč akked wayeḍ-nni teqqimem i sin deg umkan-nni, yettecceḍ ad teḥdudurem i sin, wa d-yeṭṭfen wayeḍ. Teccḍem i sin. Rendez-vous kessar i sin. Lameɛna yella yiwen meqqar, yesɛa tazmert, ad ibedd, netta mačči di teḥdudert-nni i yella. Ibedd di tlemmast n teḥdudert-nni, issers-d ifassen-is. Izmer ad k-id-iṭṭef. Wa k-yedder i lebda d Lmasiḥ. Siwa Lmasiḥ i yesɛan tazmert ad iḥbes mkul yiwen. Ibeggen-d ayaki. Axaṭer Lmasiḥ mačči d amdan am yimdanen nniḍen. Lqewwa-agi tella di Lmasiḥ yellan d Mmi-s n Ṛebbi. Netta i izemren ad ifsi fell-aɣ leqyud-agi, wa ɣ-isellek. Lmasiḥ yekkes-as akk lqewwa i cciṭan, yekkes-as tazmert i weɛdaw n tudert. Tazmert i swayes ixeddem weɛdaw n tudert, tazmert n ṭṭlam. Yerẓa-yas tazmert-nni. Ur yezmir ara cciṭan ad yawi imdanen irkelli tura di ṭṭlam-nni. Axaṭer yella Lmasiḥ, yerẓa-yas tazmert-ines i weɛdaw n tudert. Yerẓa-yas tazmert i wakken i nekkni a ɣ-yefk tilelli. Lmasiḥ yefka tilelli, yefka tudert n lebda i kra n win ad tt-iqeblen. D tukci baṭel. Ur k-d-inni ara xdem aya neɣ aya i wakken ad tettuselkeḍ. D tukci, leslak n dima, leɛfu n ddnubat, ḥellu, lehna, lferḥ, baṭel. Yiwi-d keččini kan ad teṭṭfeḍ annect-nni s liman. Ruḥ-d ar ɣur-s s liman. Ṭṭef tukci n Umeɣlal. Ur ẓriɣ ara amek ara trifiziḍ, amek ara tagiḍ tukci yecban tagi. Sidi Ṛebbi k-iqqar rwaḥ, ad k-fkeɣ tudert n dima. Kečč ad treggleḍ. Ayɣer ad treggleḍ? Ur tesɛiḍ ara ṭṭmana deg-s, ur tesɛiḍ ara confiance. Balak ad tǧeɛleḍ Ṛebbi win f ad nehder, Ṛebbi n la Bible, d Ṛebbi n f ad d-hedren wigad-nni nniḍen. Ṛebbi n la Bible deg-s siwa tidet. D Ṛebbi ixelqen leqwanen, d Ṛebbi ixelqen lḥeqq, ittili daymen akid-s. Ur yesxalaf ara leqwanen-ines akked tɣdemt-ines. Ṛebbi ulac deg-s ula ciṭ n ddnub akka, wala tili n lekdeb deg-s. Lekdeb n cciṭan. Sidi Ṛebbi ihedder tidet. As-d ar ɣur-s i wakken ad tesɛuḍ tudert lebda. Aṭas n yemdanen i yettɛaraḍen i wakken ccɣel ad kksen Lmasiḥ. Surtout lewqat-agi ineggura, sya n zik. Yiwen lweqt akken i tzemreḍ ad d-tɛeddiḍ s la Bible i kra n imukan. Mamnuɛ, kan ad afen ɣur-k la Bible. Am akken d apistoli d-iwiḍ. Ad tt-afen. D acu-tt ta? Ha? Amek i tt-id-iwiḍ? Ayɣer d acu-tt? D taktabt. D taktabt. Syan, ur ttaket ara awal, Lmasiḥ mačči ɣur-wen i d-yusa. Yusa-d s arraw-is. Tufiḍ-tt-id à 100%. Iɛmel nekkini d mmi-s. Yusa s arraw-is. Ɣur-neɣ i d-yusa. Ɛerḍen amek ad t-mḥun, ad t-kksen. Amek ad s-sderɣlen imdanen. Ur ttamnet ara. Meɛna neḥmed Sidi Ṛebbi ad t-neckeṛ. Tebɣiḍ la Bible? Acu n lluɣa? Ad txedmeḍ akka, tkecmeḍ ɣer l'internet tura. S nnefqa ad tt-id-ddmeḍ. Kullec. Ṛebbi yezmer i yiman-is. Ṛebbi yezmer i yiman-is. Lmasiḥ yezmer i yiman-is. La nezmer. Ur ten-nettdifandi ara nekni. Netta i yettdifandin fell-aneɣ. D netta i izemren, mačči d nekni. Netta yezmer i yiman-is. Yerna yezmer ad isellek s kra n win itteklen fell-as. Qqaren-ak Lmasiḥ d aberrani. Akka i ɣ-d-qqaren, d aberrani wagi, mačči nneɣ. Ziɣ ma akken d-yenna yiwen uqeddac, yenna-k swaswa, ufan-tt-id. D ṣṣeḥ. D lǧessa taberranit. D ṣṣeḥ, Lmasiḥ seg igenwan i d-illa, mačči n lqaɛa. Safi d aberrani, yusa-d sufella. S wannect-agi ur yettwaqbal ara. S wannect-agi di kra n wemkan anga d-thedreḍ fell-as, oh, lɣaci ad zzin iqerray-nsen, même ttnervin, ttazaɛfen, ttḥassan ittezzi leɛqel-nsen mi ara sen-thedreḍ. Ḥbes, ur d-heddret ara. Zzux. Ur d-heddreɣ ɣef wiyaḍ. Teḍra-yi nekkini. Ttewḥaceɣ win ay d-yadren Lmasiḥ. Ttuggadeɣ win ay d-yadren Legliz. Nɛawed yiwet tikkelt daɣen deg yiwet n tmurt. Dɣa ufiɣ yiwen pergiz akken, jaune d aberkan. Nniɣ-as nekkini isem-iw leflani. Dɣa yenna-yi-d nekkini isem-iw Jésus. Jésus isem-is. Amnet-iyi, ad d-ssaɣ, ad d-ssaɣ, ad d-ssaɣ, s-qqareɣ, Jésus aberkan. Jésus aberkan. Ad taḍsa. Armi d asmi yumneɣ i ẓriɣ belli mačči nekk ay yettaḍsan. Anker web, twalaḍ amek nexdem. Safi, nettugad, axaṭer Lmasiḥ d aberrani. S tidet d aberrani. Yusa-d seg igenwan, s wannect-agi ur yettwaqbal ara. Di tlemmast n cceɛb, di tlemmast n yemdanen. Tqebblen ara s sshala. Ayɣer newhem? Amek akka? Et pourtant Lmasiḥ, la kra n wayen diri yexdem? Ulac, siwa lxir i yexdem. Ulac akk di ddunit win ixedmen am netta. Akk seg wasmi d-texleq ddunit, ulac win i t-icuban deg uxeddim-ines, di tezmert-ines, di leqdasa-ines, di mkul ḥaǧa. Ma tebɣiḍ ad tissineḍ Lmasiḥ, gar snat tacciwin akken i s-qqaren, ma tebɣiḍ ad tissineḍ Lmasiḥ, ur ǧǧaǧa ara albaɛḍ nniḍen ur yessinen ara Lmasiḥ, ad k-d-ihder ɣef Lmasiḥ. Ad s-d-ɛawdeɣ. Ma tebɣiḍ ad tissineḍ Lmasiḥ, ur ǧǧaǧa ara win ur t-nessin ara i wakken ad k-d-ihder fell-as. Amek ara k-d-hedreɣ tura ɣef win ur ssineɣ ara? Lɛebd ur ssineɣ ara. Lemtel tura, ad k-d-hedreɣ nekkini ɣef albaɛḍ n Rriyas. Ad k-d-ḥkuɣ fell-as, ad k-d-iniɣ, voilà, tameddit, Sidi Ulbaba, ṛṛayes leflani, ma yekcem s axxam, yesɛa ixeddamen i s-yessiriden iḍarren-is. Ṛṛayes-agi, ṣaḥ, ṣaḥ, remarkiɣ-t, ay atmaten, mi ara yeqqim ar lmakla, ma yella ur iwala ara ifelfel-nni azeggaɣ, ur itett ara. D wayeḍ ṣaḥ? Ay tamneḍ? Tessneḍ, a xuya Ǧamal? Siwa ma telliḍ am baba Ḥmed-nni yeskiddiben. D ma yella akkenni. Amek ay d-hedreɣ fell-as, d acu iḥemmel, d acu iḥemmel ara, d acu nekk ur ssineɣ ara. Akka ula f Lmasiḥ. Amek ay k-d-ihder yiwen fell-as, netta ur t-yessin ara? Amek ara tamneḍ win ara k-d-ihedren ɣef Lmasiḥ? Ma tebɣiḍ ad tissineḍ Sidna Ɛisa, anga ad tissineḍ? Ad tissineḍ i Linǧil. Ad tissineḍ Sidna Ɛisa si Linǧil. Ur zmireɣ ad tissineḍ si tektabin nniḍen, u neɣ ad k-d-hedren yemdanen nniḍen fell-as ur t-nessin ara. Ur ǧǧaǧa ḥedd ad k-d-yehder fell-as. Lmasiḥ yettwessan si tira-is iqedsen. Di la Bible ad tissineḍ tidet n Lmasiḥ, d acu i yesselmad Lmasiḥ, d acu i iḥemmel Lmasiḥ, d acu i yexdem Lmasiḥ. Sidna Ɛisa yenna-as, walit ifrax deg yigenwan. Ur zerrɛen, ur meggren. Lameɛna Baba-twen yellan deg yigenwan iceččay-iten akken ma llan. Lmasiḥ icečč luluf n yemdanen, 5000 yergazen bla tilawin akked warrac imecṭaḥ. Lmasiḥ am nekni, Lmasiḥ d amdan 100%, dɣa d ṣṣeḥ am nekni i yella, akka nella i yella Lmasiḥ? Ala. Akken i ilaq ad nili i yella Lmasiḥ. Mačči akka nella tura. Lameɛna akken i ilaq ad nili i yella Lmasiḥ. Lmasiḥ tura axeddim-is deg-neɣ s Ṛṛuḥ Lqudus, aniwer? Acu ixeddem? Ayɣer? D acu lmeqsud? Aniwer yebɣa ad ɣ-issiweḍ? Yebɣa ad ɣ-ibeddel alamma ncuba-t. D ṣṣeḥ netta, ma nenna-d am nekni i yexdem, illa-d usteqsi, i nekni nexdem am netta? Ala. Urɛad niwiḍ. Ulac albaɛḍ deg-neɣ ileḥqen, yettma lekmal n Lmasiḥ di tudert-nneɣ, di ṭṭaɛa-nneɣ. Nettḍuɛ Sidi Ṛebbi anga yeffeɣ fell-aneɣ. D ṣṣeḥ neɣ ala? Ad nehder wagar-aneɣ. Neɣ ala, aṭas n leḥwayeǧ nettara iman-nneɣ ur tent-neɣri ara. Nettara iman-nneɣ ur tent-nessin ara. Nekni nessen-itent, neẓra-tent. Mi Lmasiḥ ulac dinna, ulac amsawam, ulac, yusa-d ṭṭaɛa ubabat i t-id-iceggɛen, ṭṭaɛa 100%, ṭṭaɛa alammi d lmut ɣef umidag. Lmasiḥ yemmut s lebɣi-ines deg umidag. Yeḥya-d ass wis tlata si gar lmeyytin. Lmasiḥ akked inelmaden-is, mi akken inehwa lebḥer, amek yexdem? Yumer i lemwaji n lebḥer ad bekment. Acu s-yenna i lebḥer? Susem. Cc. Yenna-yas susem, lebḥer isusem. Lemwaji yakli ṣubbent deg yiwet n teswiɛt. Lmasiḥ yeffeɣ-d seg uẓekka ass wis tlata. Meḍlen-t, iffeɣ-d seg uẓekka. Am akken i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, ma yella wasmi i nesla s walbeɛḍ yemmut. Swan latay ɣef uqerruy-is, tura tetten lpatisserie. Tewhima, amnet-iyi tewhima. Ad yili yiwen meskin, déjà win akken yemmuten ad yili yectaq tapatisserie. Ad tafeḍ yectaq tapatisserie. Ad as-yini, awi tapatisserie, ad as-yini, ɣelqen ibulunjiyen a bah. Ulac. Yectaq tabanant, yectaq lḥaǧa ikelli. Mi d-iḥḍer yemmut, mbeɛd ad tafeḍ ad t-servin, le jus d'orange, a sidi welbaba, lbanan s ikarṭunen, tteffaḥ, ttmar, pâtisserie, kullec, kullec, ikesman, d tameɣra. Ṣeddqen-t. Yella wani yettṣeddiqen, zeɛma, umerḥum-nni, ad yečč, mazal ad yečč. Yella walbeɛḍ umi xedmen annect-agi, mbeɛd neṭlen-t, neṭlen-t, mbeɛd teṭṭar-as. Ur s-yeɛǧib ara, yeḍyeq wemkan-nni anga t-rran akkenni. Yezɛef kan dɣa yedmer-d akk lidal-nni. Iḍegger-d akal-nni, yuɣal-d s axxam, ad sen-yini, "Ah, mačči kenwi teqqimem deg uxxam, nekkini qqimeɣ da di weḥd-i." Est-ce que yella walbeɛḍ? Ulac. Baḥ, seg wasmi d-texleq ddunit, ulac. Ḥaca Sidna Ɛisa, rran-t ar daxel n uẓekka. Ttlen-t akk, cadden-t akk. 3 eyyam lǧessa-nni teqqim dinna deg uẓekka. D lmuḥal ad yeqqim uḥeqqi, am akken i s-yenna, d lmuḥal ad teǧǧeḍ ameɛzuz-inek ad yerku deg uẓekka. Iffeɣ-d, yuɣal-d ass wis tlata si gar lmeyytin. Twalam, nekkni nesɛa lɛadda, ma yemmet yiwen ass wis tlata nettruḥu, nesqahwa ḥlib. Qahwa ḥlib, latay, a sidi welbaba, ɣef uqerruy-is, zeɛma deg uẓekka-nni, ad t-id-nemmekti ass wis tlata. Wigad-agi nniḍen, iɛdawen n Lmasiḥ, acu xedmen? Bɣan ad kksen annect-nni, ad sen-qqaren ḥaram. Amek leqrun-agi mačči ḥaram, tura tekkreḍ kečč ad d-tiniḍ ḥaram? Xas ma yella ur yenfiɛ ara. Lmasiḥ yeḥya-d ass wis tlata. Ula nekkini ad uɣaleɣ ɣer din. D lbayan. Neẓra belli annect-agi ur irennu ara di liman. Mais ayɣer? Axaṭer faqen belli imdanen mi ara ttruḥun 3 eyyam, d acu lmeɛna-is? Ansi d-tekka lɛadda-agi n 3 eyyam? Iwin-tt seg wat Isṛayil, mbeɛd awal-agi 3 eyyam, 3 eyyam-agi yesɛa lmeɛna. D acu i yeḍran di 3 eyyam? Deg umezruy irkelli, teḍra yiwet n lḥaǧa di 3 eyyam. 3 eyyam-agi ẓriɣ. Ah, 3 eyyam-nni deg wagi d-iḥya Lmasiḥ. Swaswa. Donc, aytma, seg wasmi d-texleq ddunit, ulac win i d-iḍeggren timedlin yuɣal-d. Lmasiḥ weḥd-s, awḥid i d-iḍeggren timedlin, yuɣal-d ar tudert i lebda, i wakken ad yefk tudert i kra n win ara yetteklen fell-as. Imdanen, mi ara d-hedreḍ ɣef Lmasiḥ, neɣ ad d-hedreḍ ɣef Rebbi, yettban-asen-d am akken yebɛed aṭas, aṭas. D ṣṣeḥ. Teḍra yid-sen am uqcic-nni iɛerqen. Win ay iruḥen iḍaɛ. Iqqim mbeɛd yerwa lmizirya. Lameɛna yuɣal deg yiman-is, iṭṭef leqsed ad yuɣal ar ubabat. Amek i yenna? Ad uɣaleɣ ɣer baba, ad s-iniɣ ur klaleɣ ara ad iliɣ d mmi-k. Eǧǧ-iyi kan ad iliɣ am yiwen seg iqeddacen-ik. Lameɛna asmi d-iruḥ, yufa-d baba-s mbeɛd ad t-yettraǧu. Isterḥeb yis baba-s. Donc, imdanen d annect-agi, mi ara s-d-thedreḍ i yiwen ɣef Rebbi, dɣa kini, oh, Rebbi, en tous les cas, Rebbi yebɛed fell-aneɣ, anef-as i Rebbi mbeɛd. Anef-as. Ayɣer? Axaṭer tella yiwet n lḥaǧa zdaxel, d ṭṭlam-nni i t-yeṭṭfen, ṭṭlam-nni i swayes i t-yurez weɛdaw n tudert, iqqar-as, oh, amek ad tḥewwseḍ ɣef Rebbi keččin? Rebbi yebɛed. Rebbi ata deg igenwan, keččini atan aql-ak di lqaɛ, ur ttḥewwis ara fell-as. Netta wigi d leqyud. Ṣaḥ, ur ttḥewwiseḍ ara ɣef Rebbi skud akka teddreḍ. D acu d tifrat-inek, ihi? Tugiḍ ad tḥewwseḍ fell-as tura, yella lḥel nniḍen? Ulac. Safi, yella kan yiwen n lḥel, ad tettnadiḍ fell-as skud teddreḍ. Ayen akka i ɣ-yefka Sidi Rebbi, ad t-nidir ɣef wudem n lqaɛa. Ayɣer? Puisque ad nemmet, ad nemmet. Ayɣer ad d-nlal, ayɣer, deg tikkelt mbeɛd ad temmteḍ, ulac-ik. Ccɣel leḥcic, yettwaqlaɛ, ulac akk later-is akk. Ayɣer? Di lweqt-agi ara nettidir, lweqt-agi i ɣ-yefka baba-tneɣ ɣef wudem n lqaɛa, i wakken kan ad nuɣal d arraw-is. D lmeqsud n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nuɣal d arraw-ines. Ad nettɛic ɣef wudem n lqaɛa, i wakken ad nuɣal d arraw n Ṛebbi. Ayen akka i yesseɣzef Sidi Ṛebbi amrar i yimdanen, i wakken ad nadin fell-as. Ihedder-asen-d ar wulawen-nsen, ihedder-asen-d di tirga, ihedder-asen-d s sswayen, s wayen akk i ttmagaren, ihedder-asen-d si sswayen iweɛren, i wakken ad uɣalen ar ɣur-s. Lameɛna amdan ma yella yesɛuẓẓeg, Sidi Ṛebbi ur t-id-yettaddam ara bessif si ṭṭlam, ad t-id-yessekcem ɣer tafat. S lebɣi n umdan. Ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ ɣer tafat, yella ubrid. Abrid-agi d Lmasiḥ. Lmasiḥ izmer ad ɣ-d-isellek. Ad isellek imdanen daɣen si ṭṭlam, si tgelda n ṭṭlam, i wakken ad ten-yerr d arraw n Ṛebbi. D wagi i d lmeqsud. Mačči wakken ad ɣ-yerr d idyaniyen. Lmeqsud n Sidi Ṛebbi di Lmasiḥ-ines, ad ɣ-d-isellek, ad ɣ-d-ikkes si tzemmar n ṭṭlam, ad ɣ-yerr d arraw n Sidi Ṛebbi yeddren. D wa i d iswi n tissin n Lmasiḥ ɣef wudem n lqaɛa. Ulac ayen i izemren ad iqleɛ aḥebbas yellan gar-aɣ akked baba-tneɣ. Siwa Lmasiḥ i t-iqelɛen, yerẓa-t. Aḥebbas yellan gar-aɣ akked Ṛebbi, gar txelqit akked Sidi Ṛebbi. D acu n uḥebbas i yellan? D ddnub. Ddnub-agi d anwa i t-yerẓan? D Lmasiḥ deg umidag. Am akken yura, Lmasiḥ yellan d azedgan. Lmasiḥ yellan d azedgan. Sidi Ṛebbi yeḥkem fell-as am akken d ddnub i yella. Am akken d ddnub. Am akken i yettuṣelleb ɣef midag. Yettuṣelleb ɣef ddemma n ddnub n txelqit irkelli. Donc, ma yella tebɣiḍ ad d-yili lɛalaqa gar-ak akked Ṛebbi yeddren, ad d-tɛeddiḍ si Lmasiḥ. Siwa Sidna Ɛisa Lmasiḥ i tzemreḍ ad tuɣaleḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Ɣur-s ara naf leɛfu n ddnubat-nneɣ. Ayɣer ad tɛaceḍ lḥayat-ik irkel ad tettbabbaḍ taɛkumt n ddnub gar-am d ayen ur tezmireḍ ara? Taɛkumt n ddnub ad teskerkireḍ, teqqel-d fell-ak. Ayɣer ad tɛaceḍ lḥayat-ik yis, u ad truḥeḍ ad tkecmeḍ ar lǧihnama yis s ddnub-nni? Ayɣer ur tettnadiḍ ara ɣef Ṛebbi di lweqt-agi, ad s-teldiḍ ul-ik, ad s-testeɛrfeḍ belli d amednub i telliḍ? Leqyud akk yellan, ḥedd ur yezmir ad ten-yegzem. Ayɣer ur tqebbleḍ ara ad tnekreḍ isem-ik i wakken ad tbecreḍ isem n win akken i k-id-ixelqen? Ayɣer ur tqebbleḍ ara ad d-taseḍ ar ɣur-s, netta yellan d tidet, i wakken ad tiliḍ d ilelli? Ayɣer, d acu tugadeḍ? Ḥku-yi-d yiwet n lḥaǧa. Mmekti-d yiwet n lḥaǧa ixdem-itt Sidna Ɛisa diri-tt, tugadeḍ ad k-tt-ixdem. Inker inelmaden-is? Jamais. Iskaddeb? Jamais. Ayɣer tugadeḍ ad s-tefkeḍ tudert-inek? Ma tḥerzeḍ tudert-ik, ad k-truḥ. Ma yella tḥerzeḍ, tugadeḍ ad s-tefkeḍ i Lmasiḥ, ad k-truḥ. Lameɛna ma yella tefkiḍ-as, ad tt-trebḥeḍ i lebda. Nadi fell-as, skud i d-yeqreb. Ad tafeḍ leɛfu n ddnubat-ik n wayen akk iɛeddan. Aṭas n yemdanen, llan wigad ssneɣ, mi ara ɛeddin si 60 sna d asawen. Nekk mačči d ṭṭbib, am akken teẓram. Mais ayen walaɣ s wallen-iw, llan leɛbad ssneɣ. Mi ara ɛeddin si 60 sna d asawen, llan wigad ttderwicen. Ttuɣalen d iderwicen. Ur zmiren ad ččen lqut. Ur zmiren ad ilin deg umkan. Yerna ulac acu ten-ixuṣṣen. Sɛan akk ayen swayes ara tmettɛen. Sɛan la retraite. Sɛan kulci. Sɛan arraw-nsen. Sɛan ixxamen. Lameɛna, ur ufin ara iman-nsen. Iḍes ad sen-iruḥ. Lmakla ad tuɣal ur tesɛi ara lbenna deg imawen-nsen. Ad d-tafeḍ mbeɛd même leɛqel-nsen iruḥ-asen. Seg wacu? Ayen i ten-issawaḍen ar wanect-nni, axaṭer ẓran belli tegguna-ten yiwet teswaɛt, d taswaɛt iweɛren, d taswaɛt ur tt-ssinen ara, lameɛna ẓran zdaxel-nsen d akken taswaɛt-nni i ten-ittraǧun d taswaɛt iweɛren mliḥ mliḥ. Ad ten-tettraǧu lmut, yerna ẓran si lmut d akina ḍaɛen. Ẓran belli ad ruḥen ar lǧahnama. Ṣṣeḥ neɣ ala? Imdanen akk ẓran belli ad ruḥen ar lǧahnama. Xas d idyaniyen i llan. Ur sɛan ara ṭṭmana. Ur sɛan ara ṭṭmana. Ila yiwen, ini-as a baba, ini-as tura nekkni d idyaniyen, nettuẓam, nettẓalla, nxeddem akk ayen i ilaqen. Nesɛa tudert n dima, ad nekcem ar lǧennet. Ah, ini-as annect-agi ur ttḥewwis ara fell-as. Seqsay ara. Xdem tura, annect-agi ad teẓreḍ, asmi ara nemmet, mbeɛd ad nɛeddi di lmizan, ad nẓer din, ad nẓer ma nekcem ar lǧennet neɣ ar lǧahnama. D aqcic-agi seg imaren. Safi ixeddem leḥwayeǧ, ur yesɛi ara ṭṭmana ar zdat. Siwa win akken i ɣ-d-ixelqen, i izemren ad ɣ-isellek. Ulac wayeḍ. Tudert-inek. Ur leɛɛeb ara yis d lɛeb. Ulac akk di ddyana aniga yella. Tella ṭṭmana n leslak di ddyana firkul, akini nexdem, exdem, mbeɛd mi d asmi temmuteḍ, dina ad teẓreḍ aniwer ad truḥeḍ. Imar ma truḥeḍ ar lǧahnama, c'est trop tard, ma truḥeḍ ar lǧennet, c'est trop tard. Safi tǧeɛleḍ-ak ad truḥeḍ ar yiwen n umkan, mbeɛd yella ubrid akka, wayeḍ akka. Mbeɛd ad tawḍeḍ ar dinna, ad d-awin lmizan-nni n uqenṭar ad k-sersen sufella. Acḥal iwzen tura waki? Si akka teṭṭfeḍ la direction, akka neɣ akka. Akka neɣ akka, d akka ara teṭṭfeḍ leqsed. Ma yella tesɛiḍ win akken yeddren i lebda, ad tesɛuḍ tudert n lebda. Mais ma yella ur tesɛiḍ ara, ad k-d-iniɣ xas heggi iman-ik. Heggi iman-ik, teẓriḍ acḥal? Maca am akken i yi-d-yenna yiwen, inek en tous les cas, d adyani. Inek en tous les cas, inek ad nekcem akk ar lǧahnama. Nniɣ-as ula d keččini, d adyani, tẓallaḍ akk ad tkecmeḍ ar lǧahnama. Inek anɛam, ih. Inek irkul, inek akk imdanen ad ɛerḍen si lǧahnama, si tmest n lǧahnama. Inek ara ak-d-iniɣ, timest-nni n lǧahnama. Netta yeẓra-yi belli d amasiḥi, netta d ineslem. Safi terra-yi tmara deg umkan-nni wakken ad nehder. Inek mkul yiwen ad yekcem. Nniɣ-as keččini yak ula prayen ad txedmeḍ ad tkecmeḍ. Inek ih, inek ẓra tura dinna. Inek mkul yiwen ad yekcem. Inek ccɣel n lḥebs. Inek yella win ay yesɛeddin lemtel ma yella yexdem ciṭaḥ n ddnub. 10 snin, 15 n sna. Llan wigad 50 sna, llan wigad 100 sna. Mbeɛd ad ffɣen, ad xellṣen ddnub-nsen, ad ffɣen. Nniɣ-as di temsalt am taki safi ur neḥwaǧ ara amcafeɛ ihi. Ma yella d nekk ay ixellṣen, acu xedmeɣ s umcafeɛ? Puisque ad xellṣeɣ, denbeɣ ad xellṣeɣ, mi yekfa lexlaṣ-iw ad ffɣeɣ, sɛiɣ tudert lebda, ur steɛṛifeɣ ara s umcafeɛ. Dɣa d ṣṣeḥ. Win ad ikecmen ar lǧahnama ad ikcem i lebda. Win ad ikecmen ar lǧennet i lebda. Sidi Ṛebbi ḥader-aneɣ. Nesɛa tudert lebda nekkni yumnen. Lameɛna ilaq ara ad nestehzi. Ilaq ara ad nestehzi, ad nelɛeb d lleɛb. Dayen, ad neḥseb la grâce de Dieu, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi am akken i tesɛa ara azal. Lmasiḥ yebɣa ad ɣ-yeɛfu ddnubat irkul iɛeddan, ad ɣ-isellek si lmut, yebɣa ad ɣ-d-yaɣ, ad ɣ-d-yefdu si tgelda n cciṭan, i wakken ad ɣ-issekcem di tgelda n mmi-s. Akter n wayagi irkul, d acu yebɣa ad ɣ-t-imudd, i wakken ad nelḥu tudert ilaqen, yebɣa ad ɣ-d-yefk Ṛṛuḥ Lqudus ad yezdeɣ di tudert-nneɣ. Mi ara tamneḍ s Sidna Ɛisa, ad k-yeɛfu ddnubat akk iɛeddan, ad k-id-ikkes si tgelda n ṭṭlam, ad k-yefk tudert n lebda, yerna ad k-yefk Ṛṛuḥ-is ad yezdeɣ deg-k. D Ṛṛuḥ-nni-ines izedɣen deg-k, i swayes ara tesɛuḍ tarnawt dagi di ddunit ɣef ddnub, ad tesɛuḍ tarnawt di ddunit ɣef lehlakat, ad tesɛuḍ tarnawt di ddunit ɣef lerwaḥ imeɛfan, ɣef ṭṭbayeɛ akk n diri, s lqewwa n Ṛṛuḥ Iqedsen. Amin. Bɣiɣ ad nẓallet. Bɣiɣ ad nẓallet, ma yella ur teqbileḍ Lmasiḥ d Ssid-ik, d amcafeɛ-inek, tesɛiḍ acu ad txedmeḍ. Steɛṛef belli d amednub, ulac ad txedmeḍ i wakken ad tsellkeḍ iman-ik. Steɛṛef belli tḍaɛeḍ, ini-as a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, sellek-iyi si ddnub n wass-agi, ɛfu-yi, ssired-iyi s idammen-ik ɣlayen. Qebleɣ-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d Ssid-iw, d amcafeɛ-iw. Ur sɛiɣ ḥedd nniḍen f aya ttekleɣ. Ur ttkaleɣ ɣef yemdanen, ur ttkaleɣ ɣef lanbiya nniḍen, ur ttkaleɣ ɣef lecɣal i xedmeɣ neɣ lḥasanat-inu, ur ttkaleɣ ɣef wacemma. Ttekleɣ ɣef wayen i txedmeḍ a Mmi-s n Ṛebbi fell-i deg umidag. Ttekleɣ ɣef lmut-inek deg umidag, axaṭer umneɣ belli s lmut-inek deg umidag, ad txellṣeḍ ɣef ddnub-iw, ad txellṣeḍ fell-i i wakken ur ttxelliṣeɣ ara nekkini. Txellṣeḍ i wakken ad sɛuɣ tudert n lebda. S wannect-agi ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ a Ssid-iw, ay amcafeɛ n terwiḥt-iw. Ili-k d Ssid-iw, ili-k d agellid-iw, d Ṛebbi-iw, d agellid-iw. Haleluya. Amin. Iberdan-ik, sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Illu, mel-iyi-d iberdan-ik, sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Leḥmala-k tesɛi lemtel, leɛnaya-k tugar kulci. Tefkiḍ-aɣ-d lferḥ yekmel, kul ass deg-neɣ yettnerni. Leḥmala-k tesɛi lemtel, leɛnaya-k tugar kulci. Tefkiḍ-aɣ-d lferḥ yekmel, kul ass deg-neɣ yettnerni. Illu, mel-iyi-d iberdan-ik, sɣer-iyi. Azul fell-awen, ay atmaten d tisetmatin, mṛeḥba yes-wen ɣer tedwilt. Ini-asen, iqqar-ak, win yellan d awal n Ṛebbi yella akked Ṛebbi. Abrid yiwen i yal yiwen. Abrid yiwen i yal yiwen. Abrid yiwen i yal yiwen. Xir fell-awen irkul. Bɣiɣ ad nebdu s kra n imeslayen bac ad nefhem Sidna d anwa-t. Sidna Ɛisa kter n wayen akk i tzemreḍ ad txemmemeḍ fell-as. Sidna Ɛisa ur d-yettwaxleq ara. Sidna Ɛisa ur d-yettwaxleq ara am akken d-yettwaxleq wayen akk yellan. D netta i d-ixelqen ayen akk yellan. D lewhayem. Lameɛna amek ilul-d d ṣṣebyan d amecṭuḥ? Ilul-d d ṣṣebyan. Dɣa s wannect-agi nettmuqul ad t-nesseɛdel akked yemdanen. Lameɛna di la Bible mačči akka i yura. Win akken yellan d awal n Ṛebbi yuɣal-d d amdan. Win akken yellan d awal n Ṛebbi yella akked Ṛebbi. I yis i d-ittwaxleq wayen akk yellan. Lmasiḥ yella i lebda. Yella d mmi-s n Ṛebbi yer tama tayeffust n Sidi Ṛebbi. Yessaweḍ leɛqel-nneɣ ad t-yefhem, neɣ ur yessaweḍ ara, akka i yella. Nekni ilaq ad nẓer belli allaɣ-nneɣ meḥdud. Allaɣ-nneɣ ur yessaweḍ ara, akka i yella. Nekni ilaq ad nẓer belli allaɣ-nneɣ meḥdud. Allaɣ-nneɣ ur yessaweḍ ara, akka i yella. Nekni ilaq ad nẓer belli allaɣ-nneɣ meḥdud. Allaɣ-nneɣ ur Save up to 20 on a wide range of products on Alibaba.com. Hurry and check out the details. Llant temsal ur nezmir ara ad tent-nefhem. Llant temsal ur nezmir ara ad nessaweḍ ar ɣur-sent. Lameɛna Sidi Ṛebbi yeqqar tidet. Sidi Ṛebbi ihedder tidet. Lmasiḥ yenna-k lliɣ uqbel ad yili wayen akk yellan, nekkini lliɣ. Yenna i wat Isṛayil asma ara tfehmem belli d nekk d win yellan. Asma ad tawḍem ad tɛeqlem belli d nekk d win yellan. Lmeɛna-is, je suis celui que je suis. Makken i s-yenna Musa i Sidi Ṛebbi, makken i s-d-iban deg undaru n tmes, iqqar-as, isem-ik, ma yella ruḥeɣ ɣer wat Isṛayil, lukan ay d-inin isem-is waki i k-id-iceggɛen, amek ara sen-iniɣ? Ini-as, in-asen, iqqar-ak win yellan, iqqar-ak win yellan i lebda. Mbeɛd Lmasiḥ iddem-d isem-agi, yenna-t-id i wat Isṛayil, yenna-yas, mi ara tfehmem nekkini d win yellan, yenna-yasen uqbel ad yili Ibrahim, Ixef amezwaru, Linǧil Yuḥenna, amek i d-icehhed fell-as Yeḥya Aɣeṭṭas? Yenna-as fell-as i wen-d-qqareɣ, yella yiwen deffir-i, lameɛna yezwar-iyi-d. Yella deffir-i, lameɛna yezwar-iyi-d. Tura ma yella walbeɛḍ deffir-iw, amek ad iniɣ? Ad iniɣ zwareɣ-t-id. Zwareɣ-t. Yebɣa ad sen-d-yini belli d netta i yi-d-ixelqen. Ur tumineḍ ara s menwala. D win isem-is lḥey n dayem. Ibeggen-it-id deg wayen akk yexdem, ibeggen-it-id deg yiman-is. Yella wasmi i twalaḍ albeɛḍ, meḍlen-t, umbeɛd ur t-yeɛǧib ara lḥal, iḍeqqer timedlin, yuɣal-d s axxam. Seg wasmi d-texleq ddunit, d lmuḥal. Lazar yeḥya-d, lameɛna yuɣal yemmut. Wigad akk i d-yeḥyan ɛawden mmuten. Lmasiḥ yedder i lebda. Lmasiḥ yusa-d di lǧessa n wemdan. Bɣiɣ ad nẓall cwiya, xaṭer ẓriɣ belli iwɛer ciṭṭaḥ lḥal. Lameɛna neḍleb ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi iwakken ad nefhem annect-agi. Ma yella mačči d Ṛṛuḥ Lqudus, iwɛer lḥal iwakken ad nefhem timsal-agi. Ini-as a Ṛṛuḥ Ṛebbi, ldi ddehn-iw, hḍer-iyi-d ɣef Ssid-iw, hḍer-iyi-d ɣef umcafeɛ-inu, hḍer-iyi-d ɣef winna i d-ixelqen ayen akk yellan. Hḍer-iyi-d a Ṛṛuḥ Ṛebbi, ɛawen-iyi, ɛawen-iyi iwakken ur ttwaliɣ ara Lmasiḥ d amdan kan. Ad waliɣ Lmasiḥ d Ssid n Ssyadi. Ɛawen-iyi iwakken ad ildi ddehn-iw ad fehmeɣ, axaṭer nekkini deg wallaɣ-iw meḥduda, sɛiɣ tilas. Ɛawen-iyi iwakken ad fehmeɣ. Ɛawen-iyi. Yura daɣen, inak, Sidi Ṛebbi yenna i Sidi, qqim ar tama-w tayeffust alamma rriɣ akk iɛdawen-ik ddaw iḍarren-ik. D anwa i yellan ad ihedder da? D Dawed. Ad iqqar Sidi Ṛebbi yenna i Sidi, qqim ar tama-w tayeffust alamma rriɣ akk iɛdawen-ik ddaw iḍarren-ik. Umi yenna Sidi Ṛebbi qqim ar tama-w tayeffust? I lmalaykat? i lmasiḥ-ines, i mmi-s. Yenna-yas: "Qqim ar tama-w tayeffust alamma rriɣ akk iɛdawen-ik ddaw iḍarren-ik." S wakka i qqaren Leqbayel: "Ad s-ibarek Ṛebbi, ya Ṛebbi." Zik neǧɛel, nekkini ǧeɛleɣ awal-agi ur yelli ara deg umkan-is, akka neɣ ala? Amek? Ṛebbi ad ibarek, ya Ṛebbi. Ad ibarek Ṛebbi i yiman-is. Ala, ababat ad ibarek amemmit, amemmit ad ibarek ababat. Alléluia. Muqel di Linǧil n Yuḥenna, deg yixef amezwaru. Alléluia, lmesḥ aqawi ass-agi. Ɣur zdat. Alléluia. Kul ass ɣur zdat. Ur teqqar ara kul ɣur deffir. Ha. Daymen ass-a xir n yiḍelli. Azekka xir n wass-a. Siman leḥḥu, siman tettqerrib ar win akken i yellan d lekmal. Alléluia. Muqel di Linǧil, ixef amezwaru, di tseddart tamezwarut. Di tazwara, yella win yellan d awal n Ṛebbi. Yella akked Ṛebbi. D netta i d Ṛebbi. Si tazwara yella akked Ṛebbi. Kulci yettwaxleq seg-s. Deg wayen merra d-yettwaxelqen, ulac ayen ur d-nekki ara sɣur-s. Deg-s i tella tudert. Tudert-agi tella d tafat i yimdanen. Tafat tettfeǧǧiǧ di ṭṭlam, yerna ṭṭlam ur tt-iqbil ara. Di tseddart 14, win akken yellan d awal, yuɣal-d d amdan, iɛac gar-aneɣ, yeččur d tidet akked ṛṛeḥma, nettweḥḥid di lqudra i yefka Baba Ṛebbi i mmi-s awḥid. Cchada n Yeḥya. Yeḥya icehhed-d fell-as zdat lɣaci, yeqqar: "D netta ɣef i wen-d-nniɣ, win ara d-yasen deffir-iw yezwar-iyi-d, axaṭer yella uqbel ad iliɣ." Halleluya. Win akken yellan d awal, yuɣal-d d amdan. D anwa i yellan d awal, yuɣal-d d amdan? Nekkni akk nettwaxleq-d, ur nelli ara d awal. Lameɛna Lmasiḥ d awal n Ṛebbi. Iswa-s d-yettwaxleq kulci, ulac ayen i d-yettwaxelqen ur d-yekki ara seg-s. Lmeɛna-is nekkni d netta i ɣ-d-ixelqen. Muqel daɣen toujours akked Yuḥenna di tebrat tamezwarut. Tabrat tamezwarut n Yuḥenna, deg yixef amezwaru daɣen. Ɣef wayen yeɛnan win yellan d awal n tudert, i yellan si tazwara, nesla-yas, neẓra s wallen-nneɣ, nnulen-t ifassen-nneɣ, yerna nerra ddehn-nneɣ ɣer ɣur-s. Muqel dagi. Ɣef wayen yeɛnan win yellan d awal n tudert, i yellan si tazwara, i yellan Nuli-t, nerra ddehn-nneɣ ɣer ɣur-s. D anwa-t? D win yellan d awal n tudert. Tudert tban-d, nwala-tt, nettcehhid-d fell-as, yerna nettbeccir-awen tudert n dayem yellan ɣer tama n Sidi Ṛebbi. Tudert n dayem i yellan ɣer tama n Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ d tudert n dayem yellan ɣer tama n Sidi Ṛebbi. Ayen nwala d ayen i nesla, nettxebbir-awen-t-id, i wakken ula d kunwi ad tekkim di tdukli-nneɣ, akken nella nekkni d Baba Ṛebbi, Baba-tneɣ Ṛebbi, akked Mmi-s Ɛisa Lmasiḥ. Uriɣ-awen-d ayagi i wakken lferḥ-nneɣ ad yennekmal. Dagi Yeḥya neɣ Yuḥenna yura-d annect-a umumi i nekkni, i wakken lferḥ-nneɣ ad yennekmal. Ass-agi, ma yella teldiḍ tameẓẓuɣt-ik i Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, amen-iyi, ar d ad tewteḍ tikwal nnefs i lferḥ. Amen-iyi, ar d ad tbeddel tudert-inek. Axaṭer ad ilint kra n tsura. Kra n tsura ɣ-yawin mebɛid, meɛna ḥader ad teddmeḍ leḥwayeǧ s zzux. Ayen ad teddmeḍ, ddem-it s wannuz. Axaṭer Sidna Ɛisa, lḥaǧa tamezwarut irkelli i t-id-ibegnen belli d mmi-s n Ṛebbi d annuz-ines. Lḥaǧa tamezwarut irkelli d annuz. Illa deg yigenwan, s wannuz amek yuɣal? Iǧǧa taṛebbanit-ines deg yigenwan. Yusa-d d amdan. Isellem kulci s lebɣi-ines. Ad t-id-nɣer d la Bible. Ayen ulac di la Bible, ur nettekka ara fell-as. Neɣ tabrat n At Filibus, ixef wis 2, di tseddart 5. Sɛut deg wulawen-nwen ixemmimen yellan di Ɛisa Lmasiḥ. Netta yellan d ṣṣifa n Ṛebbi, ur inuda ara ad yesseɛdel iman-is akked Ṛebbi, meɛna isellem kullec s yiman-is. Mi yuɣal d aqeddac, yesseɛdel iman-is d yemdanen, imi d-iban s ṣṣifa n wemdan. Yessanez iman-is, imi yedda s ṭṭaɛa alammi d lmut, lmut ɣef midag. Daymi Sidi Ṛebbi yessuli-t sennig n kra n wayen yellan, yerna yefka-yas isem yellan sennig yismawen merra, iwakken s yisem n Ɛisa, yal tagecrirt ad tecnu deg yigenwan, di lqaɛa, ddaw lqaɛa, iwakken yal iles ad iched belli Ɛisa Lmasiḥ d netta i yellan sennig kullec i tmanegt n Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ. Amen. Muqel acu ad iqqar. Netta yellan d ṣṣifa n Ṛebbi, ur inuda ara ad yesseɛdel iman-is akked Ṛebbi, meɛna isellem kulci s yiman-is. Mi yuɣal d aqeddac, yesseɛdel iman-is d yemdanen, imi d-iban ṣṣifa n wemdan. Amek ara d-tiniḍ i win d-yettwaxelqen, yesseɛdel iman-is akked yemdanen? Yella walbeɛḍ gar-aneɣ i yeṭṭfen leqsed i wakken ad ilal, yessanez iman-is. Yella walbeɛḍ ur neẓri ara, armi d-nufa kan nella. Neɣ ala? Armi d-nufa kan nella, ur neẓri ara amek, lameɛna nufa-d nella. Lameɛna daki Lmasiḥ yessanez iman-is, isellem kulci s lebɣi-ines. Mi yuɣal d aqeddac, yesseɛdel iman-is akked yemdanen, imi d-iban ṣṣifa n wemdan. Safi yella, uqbel ad d-iban ṣṣifa n wemdan, yella yakan. Voilà. Sɛut ixemmimen yellan di Lmasiḥ. Yessanez iman-is alami d lmut, lmut ɣef midag. Lmasiḥ yella uqbel ad yili. Yella uqbel ad yili wayen akk yellan. Muqel deg Iɛebraniyen 2, di tseddart 12. Mi yenna: "Ad becreɣ isem-ik i watmaten-iw, ad k-ḥemdeɣ di tlemmast n tejmaɛt n watmaten." Atta lɛibada n ṣṣeḥ. Muqel Lmasiḥ ad iheddren da. Ad iqqar: "Ad becreɣ isem-ik, a Baba Ṛebbi, i watmaten-iw, i tejmaɛt n watmaten-iw. Yerna ad k-ḥemdeɣ di tlemmast n tejmaɛt n watmaten." Safi Lmasiḥ ittili lawan n lɛibada. Ittili lawan n leḥmadi. Mbeɛd ad nemmeslay ɣef wayagi. Di lawan n leḥmadi, Lmasiḥ ittili yid-neɣ s Ṛṛuḥ Lqudus. Iqqar-d: "Ad k-ḥemdeɣ di tlemmast n watmaten-iw, di tlemmast n tejmaɛt n watmaten-iw." Ur isetḥay ara yis-neɣ, isemma-yaneɣ atmaten-is. Yerna yenna: "Ad ttekleɣ ɣef Sidi Ṛebbi." Yerna yenna: "Aql-iyi nekk d warrac i yi-d-yefka Sidi Ṛebbi." Imi arrac-agi d imdanen d-yettwaxelqen s weksum d idammen. Ula d netta yusa-d s ṣṣifa n wemdan, iwakken ad iɣleb s lmut-is cciṭan, win akken iḥekmen ɣef lmut, ad ikkes lxuf i wid akk yezgan d aklan seddaw uzaglu n lmut, ad ten-isellek. Axaṭer ur d-yusi ara ad iɛiwen lmalaykat, meɛna yusa-d ad iɛiwen tarwa n Ibṛahim. Daymi i s-ilaq ad d-yas ṣṣifa n wemdan am atmaten-is, iwakken ad yuɣal d lmuqeddem ameqqran ɣef yella lettkal, yeččur d ṛṛeḥma, ad yeqdec ɣef Sidi Ṛebbi s wul, yerna ad ikkes ddnub n yemdanen merra, imi netta s yiman-is yenneɛtab deg ujerreb, yezmer ad iɛiwen wid akk ay ttujerrben. Acu d-yenna daki? Yenna, yerna yenna: "Aql-iyi nekk d warrac i yi-yefka Baba Ṛebbi." Arrac i yefka Sidi Ṛebbi. Dagi Lmasiḥ ad ihder, makken i d-yusa d amdan. Mi d-yusa d amdan, ad ihder. Aql-iyi nekk akked warrac i yefka Sidi Ṛebbi. Anwa arrac-agi i s-yefka Sidi Ṛebbi? D nekkni. D taxelqit irkel. Wigad akk i s-yefka Sidi Ṛebbi. Amdan. Axaṭer amdan d Ṛebbi i t-ixelqen. Lmasiḥ yusa-d s ṣṣifa n wemdan. Inak nekk akked warrac i yefka Sidi Ṛebbi. Imi arrac-agi d imdanen yettwaxedmen s idammen akked weksum. Ula d Lmasiḥ yusa-d d idammen akked weksum. Iwakken ad iɣleb lmeqsud-ines. Ayɣer? Iwakken ad iɣleb cciṭan. Iwakken ad iɣleb cciṭan. Yeɛni, lukan mu d-yusi ara iɣleb-it, neɣ ur t-yeɣlib ara. Ad nehder gar-aneɣ. Lmasiḥ uqbel ad d-iṣubb seg yigenwan, cciṭan anga yella? Wi d-iḍeggren cciṭan seg igenni? D Lmasiḥ i s-d-ifkan coup de pied. Amerek ad tesɛadleḍ Lmasiḥ akked cciṭan. Lmasiḥ d awal n Ṛebbi i swayes d-yettwaxleq wayen akk yellan. D netta i d sselṭan deg yigenwan. Cciṭan twalam belli yettwaxleq-d, yesɛa lbidaya, yesɛa nnihaya. Lmasiḥ ur yesɛi la tazwara, la taggara. Iḍeqqer-it-id. Lameɛna, mbeɛd, cciṭan mi yesseɣli amdan di ddnub, iɣḍel amdan, Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d Lmasiḥ-ines. Imi imdanen-agi d imdanen yettwaxedmen s weksum akked idammen, ula d Lmasiḥ yusa-d d aksum d idammen, iwakken ad iɣleb aɛdaw n tudert, iwakken ad iɣleb cciṭan, iwakken ad iɣleb s lmut-ines cciṭan. Halleluya. Muqel tasarut angal. Muqel iwakken ad tɣelbeḍ albaɛḍ, ad tennaɣeḍ akked walbaɛḍ. Iwakken ad tɣelbeḍ, ad truḥeḍ ad tɛelqeḍ iman-ik. Est-ce que ad tɣelbeḍ?